Alò, misyé Kiyaba, nou trè penné, nou sòti entèvyouvé kanmarad Cyril Moutoussamy andidan la, kè ou té prézanté nou atravè on vidéo ou té fè asi téren-la kè yo té rètiré si la, on téren kè i té ka travay avè'y dépi plizyè dizèn d'anné. É jòdi-la kè i ka rèsèvwè on kout barre de fer kè nou konstaté andidan la, on barre de fer ki on pyé a biwo, sétadi kè yo dévisé on pyé a biwo, yo pa lésé nou filmé, mé nou konstaté kè sé on pyé a biwo kè yo dévisé, yo ba boug-la on kout pyé a biwo, arme blanche, tousa. Ban nou, vou ki té la dépi o dépa osi, ban nou kijan sa pasé. Alò, nou té anvi di dè mandé Trèf sa i pasé, paskè Trèf désidé véritableman dè fè Wagner vin isi, pou kè yo pé éfèktivman défann lasafer é asasiné Gwadloupéyen. Jòdi-la, sa ki ka pasé la, sa ka dépasé tout fòm dè réyaksyon, paskè an ka di konsa kè jòdi-la nou ni on fi ki koté sit, ki vin paskè Trèf fè présyon si papa'y pou kè i té sòti si on téren, enben, Trèf swadizan pwopozé papa'y dòt téren pou kè i té pé sòti si téren kè fanmi a'y té yé, enben, boug-la mò lè maten, alò kè i té ni randévou a 2 zè avè Trèf. Sa vé di kè i pa té vlé sinyé menm, é i préféré pran lanmò. Jòdi-la, timoun a boug-lasa ka mandé kont a lasafer. Yo vé pa rèsèvwa'y. Jòdi-la, misyé Cyril, kè yo sòti filmé, enben, i pasé adan on konsèy, on komité tèknik. Tout moun, pratikman a linanimité, paskè Trèf voté abstansyon. Donk, a linanimité, tout moun di kè yo ka atribiyé'y on téren. Trèf ka manti pou di konsa kè Cyril ja ni tout téren ki ni an Gwadloup. Jòdi-la, nou rankontré tout sé moun-la, pratikman tout sé moun-la, komité tèknik-la, é yo ka di nou kè Trèf kouyonné yo. Nou ka di yo kè Trèf kouyonné yo. Jòdi-la, nou ni lé vré rézon, nou konnèt lé vré rézon ki ka pousé véritableman a sé kè sa ki fèt la fèt. Donk, jòdi-la, nou désidé dè vin koté sit, èvè tout moun ki viktim, paskè dépi lendi, gras éfèktivman a Média 97 Plus, enben, nou mandé moun-la vini, moun ki ni pwoblèm. Michael, an pasé laswaré yè, dépi éfèktivman 8 è d'swa, ka rèsèvwa mésaj, é ka rèsèvwa moun ki ka sòti, ka vin pòté dosyé asi dé sitiyasyon kè yo ka viv avè lasafer. Sa-la ka di kè yo mandé konbyen lajan pou yo ba an mòso tè. Sa-la ka di konsa kè yo té ni dé téren kè i té 10 000 éwo o dépa, yo pasé a 22 000 éwo. Apré sa, yo pasé a 112 000 éwo. É misyé Trèf ka di, c'est moi le chef, sé i ka désidé, paskè misyé désidé kè i PDG a lasafer. Alò, tèt a'y ka pété la alè. Alò, jòdi-la, nou vin mandé kont. Boug-la désidé dè mèt on milis armé pou kè i pé rèsèvwa nou. Nou pé pran sa la. Alò, éfèktivman, misyé Alex Bandou té ka di lendi dènyé, andidan famé réinyon-la kè zò fè la, kòm tou lé lendi, o nivo dè Laboukan, lokal LCDM, i té di konsa kè i dwèt ni lajan ka pasé anba tab, é la ou ka konfirmé éfèktivman kè sé ni dé moun ki kriyé'w antretan é ka di'w konsa kè yo mandé yo lajan. Toutafè. Toutafè, nou ni dé dokiman, sé sa nou té vlé konfwonté véritableman misyé Trèf avè tou sa nou ni kòm dokiman. Nou ni éfèktivman dé moun ki ka konfirmé sa. É nou pa oubliyé kè Moutoussamy di'w konsa kè mwen an négosyé Trèf. Pa kont, i touvé an ka pa ba'y asé. Paskè mwen an pé pa, sé travay an ka travay, sé téren an vlé vann pou travay. Donk, jòdi-la, nou vlé éfèktivman konfwonté nou, nou vlé kè misyé Trèf palé. Jòdi-la, i pa palé avè nou, i ka voyé vijil pou i fout nou kou. Jòdi-la, nou ka di nou pé pran sa la, Michael. Nou pé pran sa la. É kè jòdi-la, nou paré véritableman a rèsté le tan kè i fo pou nou pé vwè véritableman, mé sa ki ka pasé. Konbyen vijil ki té ni apéprè, é èskè yo té an inifòm dè vijil? Non, pa ditou. Twa boug, yo vin la, enben, ka matraké, ka mennasé, ka fouté kout pwen. Nou ni éfèktivman, wi, ka mennasé avè kouto an arme blanche. Enben, é nou vin éfèktivman, enben, nou filmé, an fen dè kont, sé fè-lasa. É jòdi-la, vwala, sé sa. Nou ka di kè nou vin senpleman pou nou té mandé on randévou é kè nou ka vin twouvé nou adan sitiyasyon-lasa. La, nou pé pran'y, nou ka di kè nou pé pran'y. Ou ka di nou kè sé ajan dè sékirité-la pa té an inifòm, donk sé dé moun ki pa fòséman adan sosyété. Alò, nou poko menm rantré adan pwofondè a sa. Jòdi-la, an ka di konsa kè si ni on moun a pini adan sa, sé prézidan-la, paskè i dwèt asiré, èvè lajan agrikilti, èvè lajan a Léta, enben, kè lè i ka mèt éfèktivman on konpanyi dè vijil, dè sékirité, enben, kè sé moun-lasa, enben, sé li ki, vwala kwa, yo abiyé, mé jòdi-la, i mèt on milis. Donk, i sav trè byen. Donk, pa konsékan, si ni on moun pou yo pini adan sa, sé byen prézidan a Lasafer. É jòdi-la, nou fèm, nou ka mandé a sé kè misyé pa la ankò. Jòdi-la, nou ka mandé a sé kè misyé kité Lasafer. É tan kè misyé pa kité Lasafer, nou pé lagé'y. Nou an pounay, kon kolòn vètébral. Nou pé ké lagé Trèf. Twòp biten ka fèt, twòp moun ka soufè, i ka fann tchou a twòp moun pou kè nou pé rèsté konsa. Jòdi-la, i tan kè moun éfektivman lévé doubout. É nou ka pwofité dè mikwo-a pou kè nou pé mandé Gwadloupéyen dè vin la jòdla, dè vin dèmen. Nou la, tan kè Trèf pa di konsa kè i ka pati, i ka kité Lasafer, nou doubout la. Alò, kanmarad Kiaba, sa ou ka di la trè enpòtan, paskè lendi dènyé, ou ni labitid fè dé réinyon, mé sé té on tèm où moun té ka palé dé pwoblèm yo ni, mé nou kontré kanmenm plis d'on kenzèn moun ki fè dé entèvansyon an dizan kè yo ni pwoblèm avè Lasafer, mé prensipalman avè fonksyònman a misyé Trèf. Sa ki vé di kè jòdi-la, dè ou ka palé nou dè sa, ou ka di nou konsa kè ni pwoblématik, é nou ka vwè on jenn boug andidan la ki éfektivman sou sirvéyans avè jandarm, tousa, i pran kou. Donk, sa ki vé di kè laplipa dé pwoblématik ki ka vin jòdi-la, sé pa rapò a jèsyon, kon ou ka di, sé sékirité-a ki té la, sé dé moun ki la ka travay, mé sé li ki ka fè rapò avè dé moun ki vé pou pini zòt. Sétadi kè i pa pran dé moun ki sav ki té ké négosyé avè zòt, i ay chèché moun pou pé sav ba zòt kou. Mé toutafè. Sé vréman sa, i ay chèché dé moun. Mé imajiné'w, Michael, sé kè nou ni lé dokiman ka montré kè Trèf té mandé on madanm, madanm-lala, 23 000 éwo pou on téren, 2000 mèt karé téren. Madanm-la désidé dè vin vwè nou paskè i té ni on papyé a Lasafer avan, paskè fanmi a'y té ka travay a Lasafer, é fanmi a'y té kolon. Enben, i ankin désidé dè pasé dè 10 000 a 23 000. É lè madanm-la vin owa nou pou nou défann li, pou di konsa kè èskè papyé-la kè i té ja ni la pa tyen, pa fè fwa. Enben, i di madanm-la, sé Kiaba ou ay vwè, enben, nou ka fè'w a 112 000. Enben, i désidé dè mandé madanm-la 112 000, é fò ou ban 40 000 éwo toutswit, paskè sinon, kaz a'w lasa, i pé ta'w ankò. Vwala sa nou ka viv. Vwala tèrè-la kè Trèf ka fè moun sibi an Gwadloup la. Jòdla, nou ka di konsa kè sé té lé dosyé dè two. Jòdla, fò kè nou arété. Alò, i ni on dènyé kèsyon pa rapò a sa misyé Alex Bandou té di. Misyé Bandou té ban nou on enfòmasyon pou té di nou konsa kè pwoblèm-la té ka vin sitou pa rapò a manman misyé Moutoussamy ki té adan an opozisyon politik, é sé té on fason osi dè pini lanfan pa rapò a sa. Èskè ou pé ban nou plis enfòmasyon? Alò, jòdla Trèf ka chèché tout sòt dè sibtèfij. Pèsonèlman, i vin koté sit, nou té vin mandé sa avè LCDM, é nou enpozé a sè kè i èspliké nou poukwa i pa rèsèvwa Moutoussamy. I di nou konsa kè misyé ni twòp tè. É kè misyé fèt avè on kiyè an lò, an arjan an bouch a'y. É kè pa konsékan, i pé pa rèsèvwa misyé. Nou pé fè on ankèt, nou pé mandé moun Mònalo, nou pé mandé moun Lapwent, nou pé mandé moun Bémawo. Sé on bosè, jenn-lasa. Sé on bosè, sé on travayè. Donk, si jòdla Lagwadloup pa enmé moun ka travay, enben, nou ni on pwoblèm. Jòdla, Trèf ka désidé kè fò pa ti boug-lasa ni ankò, paskè véritableman, ti boug-la ni twòp tè. Jòdla nou ka di konsa kè, enben, ti boug-la ka twouvé'y, enben, éfèktivman, i adan on GFA, i péyé 11 èkta téren, adan 11 èkta-lasa, enben, i ka èksplwaté ankin kat. É malgré sa, boug-la pa di ayen. Donk, jòdla, nou èvè on ti boug ki vlé travay é ki anvi travay. Pa kont, Trèf sé on fosè. Paskè lè ou vwè papa timoun-la mò, an té ka palé papa-la mò maten-la, Trèf vin laprémidi, lè landèmen owa yo, èvè on boug kè nou konnèt, é i fè boug-lasa pasé pou prézidan a lachanm pou i té rèfouké èvè téren-la an men a sé moun-la. É nou ka di, nou ké pé di non a'y, i fè boug-la pasé pou prézidan a lachanm, enben, pou i pé foukan téren-la an men a sé moun-la. Trèf sé on fosè, i lè pou kè Trèf sòti la, i pa a wotè a tach-la kè Léta ba'y la, kè lé zagrikiltè ba'y la, kè lapopilasyon ba'y la. É sé pou sa kè nou ka di, enben, fò i sòti la. Alò, kon ou ka di nou, aktyèlman, misyé Trèf, i andidan sé biwo-la, i dèyè sé jandam-la aktyèlman. Toutafè. I désidé kè nou ni on pwoblèm é kè i pa vlé vwè nou. É kon i ka di adan tout lé dokiman a'y kè i vé pa rankontré nou, i vé pa rankontré Cyril, i vé pa rankontré Lagwadloup. Donk, i ka kraché si nou, donk, nou ka di konsa kè nou vlé vwè'y, ki i vlé, ki i vé pa, é nou vlé éfèktivman kè i pran biten a'y pou i pati. Byen, mèsi, misyé Kiyaba. Éfèktivman, zò vwè, sé on boug ki ka ba'w tout lé zenfòmasyon avèk bokou d'andirans.